Arkadaşlar selamünaleyküm. Burada Celal kardeşimiz İzmit'ten geldi. Bizi YouTube kanalından izleyerek yaptığımız işçiliğe göre bizi tercih etti. Aracımız 154.000'de, doğru mudur? 154.500. Evet, aracı sökmeden kardeşimizi yolcuya atacağız. 3 gün sonra aracı teslim edeceğiz. Bir sesine bakalım, sökeceğimiz yerlerde bir gösterelim. Arkadaşlar Celal kardeşimiz aynı ismi taşıyoruz bu arada. Memnun oldum. İzmit'ten bizi YouTube kanalından izlemiş. Abi bizim aracı da yapar mısın? Fiyatını da verdik. Bütün parçaları orijinal kullanacağız. Aracımızın motor etrafını görüyorsunuz. Araçtaki sese bakalım. Motor sesi nasıl geliyor? Bir bakalım. Bas İbo. Evet, bu %100 engin tecrübemize dayanarak hafif gaz ver. Evet. Tam sesi buradan duymanız lazım. 1 metre arabanın uzaklığında görüp, aracımız Opel Insigna A2 arkadaşlar. Aracımız 1.6 beygir. İstop. Evet, aracı sökmeden kaputu sökmüyoruz. Aşağıdan alıyoruz orijinal şekilde. Şimdi sökeceğiz. Bir daha sesini dinleyelim. Bas. Tamam. Evet. Ya Allah, bismillah, başlıyoruz arkadaşlar sökmeye. İbo gel. Kontağını kapat, camını kapat. Kontak kapalı olsun. Evet arkadaşlar, bunların piyasa mallar değişiyor. Şimdi filtreleri alacağız, üst kapakları alacağız. Bir tane daha aracımız geliyor yolda. Randevulu çalışmamız için bunları sökeceğiz. Tertemiz yapacağız, vereceğiz arkadaşlar. Aracımız orijinal kilometresi 154.000'de. Şimdi buraları güzelce temizleyeceğiz. Zincirimizi sökeceğiz. Evet arkadaşlar, aracımızı söktük. Buradan bu alttan görüyorsunuz. Aracımızı komple bu şekilde motorunu aşağı aldık, tertemiz. Yine söküyoruz aracımızı komple. 1.6 beygir. Dağıtacağız, bakalım bunda ne çıkacak. Zincir parçalar, değişen parçalar. Bunların hepsini göstereceğiz size. Evet, bu aracımız da kontrole gelmiş. Evet arkadaşlar, aracımızı söktük. Aracımızda söktük Celal abimizin arabasını. Bu şekilde yağ pompasını, yine boruları kontrol ederken, şimdi bunun içini yıkayacağız komple. Burada komple. Arkadaşlar şimdi bunu size söyleyeyim. İşte başka markalar, biz burada marka vermiyoruz. Ucuz marka zincir seti var. Şimdi biz bunları takarken hepsini orijinal takıyoruz arkadaşlar. Hepsi GM, burada gördüğünüz şekilde GM, yağ pompamız GM, yağ pompasının diyaframı bozuk. Valfin içine yağ bastığı için onu da değiştiriyoruz. Kurma dişimiz burada. Arkadaşlar şu contayı 15-20 arabaya uyguladık. Otosaygından temin edebilirsiniz bunu. Araçlarımız burada. Yağ pompasını değiştireceğiz. Birçoğu videolarımda da var zaten, gördünüz. Bunu sadece gösterdim. Ortadaki kurma dişlisi bozmuş. Yani şu bakın, ileri gidip geliyor bakın. İbo şunu eline bir oynat bakalım. Ne? Şu dişliği gel. Dişliği bakın nasıl bir boşluk var. Göster İbo. Şöyle ortadaki var ya. Şurada. Göster bak. Gördün mü aşağı doğru bak. Bir daha oynat. Oynat. Bunun içindeki yaydan dolayı bunlarda böyle bir sıkıntı oluyor. Bu yüzden temizliğini yapalım arkadaşlar. Temizliğini bir görelim. Nasıl temizliyoruz, nasıl işçilik yapıyoruz, her arabaya uyguluyoruz. Her arabada da mutlaka iyice temizliğini yaptıktan sonra bu şekilde alttan gösteriyorum bu şekilde.
Temizliğini yapacağız. Burada bütün çıkan eski parçaları da müşterilerimize iade ediyoruz. Evet, bu şekilde böyle görüyoruz. Temizlenmemiş hali. Devran ver 13 lokma yağ pompasını sökek, 16 lokma getir. Evet arkadaşlar, zincirimizin temizliğini yaptık detaylı. EGR borusunu, zincirimizi takacağız burada. Temizliğimizi görelim. Her arabaya yapıyoruz burada. 1.6 136 beygir Insignia A aracımız. Aracımızda söktüğümüzde gösterdim videoda. Bu şekilde bu bozuk. Bunun orijinalini takıyoruz arkadaşlar. Bunun diğer yan sanayileri var. Onları takanları bilmiyoruz. Biz orijinalciyiz arkadaşlar. Orijinal marka taktığımızdan ne başımız ağrıyor, ne yağ kaçağımız oluyor, ne bir şeyimiz oluyor. Bu şekilde temizliğimizi yaptık. Gergimizin arasına contayı koyacağız, buraya contaya. Burada contamızı halledeceğiz. Alttan yağ pompasını değiştireceğiz. Temizliğini yaptık burada. Biraz süzüldü orada. Şöyle göstereyim temizliğini falan. Şimdi yağ pompasının montajını yapacağız. Biraz kurusun diye bu şekilde. Motoru gösteriyorum alttan doğru. 1.6 136 beygir. Tinelli bez getir Devran. Altını silelim. Bir de havayı ver bana. Araç Bey, Celal Bey'e selam olsun buradan. Celal abimize. Aracımızı güzelce burada söktük. Ön farlar tamir oluyor. Komple toparlayacağız. Bu şekilde orijinal şeklinde herhangi hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde motor iniyor. Tertemiz yapıyoruz. Manifoldu temizliyoruz. EGR borularını veya her şeyini yapıyoruz. Yağ pompasının montajını yapacağız. Bir montajını yapalım. Bir bakalım nasıl oluyor. Evet arkadaşlar, bu arada temizlik demişken bir göster bana manifoldun temizliğini. Manifoldun içi dolduğu için 150.000'le biz bunu komple içini temizleyeceğiz. Kurumlar böyle. İlaca koyacağız, bunu sökeceğiz. Bakın şöyle gösteren kurumları. Öbür telefonla WhatsApp'tan atak da bu. Evet arkadaşlar, manifold temizliği de yapacağız. Şunu söküp şunları ilaca batıralım. Evet arkadaşlar, temizliğini yaptık. Orta kurma dişlisini taktık bu şekilde. Şimdi bunlar... Evet arkadaşlar, bu şekilde contamızı uyguluyoruz. Contamızı birçoğu araçta da uyguladık. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık arkadaşlar. Bu araçta sabah ilk marşa bastığınızda bu sadece yağ kapsesini burada hapis ediyor. Geri salmasını engelliyor arkadaşlar. Çünkü zaten yağlama yeri burada da var. Birçoğu arabamıza denedik. Bu aracımıza da deneyeceğiz. İlk marşına basacağız. Onları da göstereceğim size tek tek. Bakalım bu gruptan da. Evet arkadaşlar, aracımızın zincirini taktık. Aradaki contamızı taktık. Zincirimizi değiştirdik. Bu dişlerimizi kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada da sıkıntı yok. Paletimizde orta kurma dişlisi bozuktu. Onu değiştirdik. Aracı tespit ettiğimizde boruların içinde oluk oluk yağ vardı. Yağ pompasının içinde diyafram vardı. Onu değiştirdik komple. Burada orijinal aldık arkadaşlar. Kurma dişimiz hepsi orijinal. Taktık, temizliğini yaptık. Montajını yapıyoruz. Yavaş yavaş üstüne koyacağız. Kapağı hazırla oğlum, üst kapağı. Krank keçesini takacağız. Şöyle görsün insanlar. Bu arada kurum temizliği de yapacağız burada. Manifoldun içi oluk oluk dolmuş. Bunun da videosunu göstereceğim temizledikten sonra. Devran, İbo'ya ver, onu ilaca bassın, onu ilaç söyle. Evet arkadaşlar, zincir kapağımızı takacağız şimdi. Her tarafını torklu yerlerine sıktık. Birçoğu videomuzda var.
Sağ tarafta izlersiniz, orada hızlandırılmış şeması var arkadaşlar. Söküm işlemleri 1.636 beygir. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık komple. Her şeyin üstüne tesisatı taktık. Şöyle yakınlaştırın, bir de flash açın. Enjektör takımını taktık, üst kapağını taktık. Şanzıman egere borularını temizledik. Manifold temizliğini yaptık, onu gösteremedim. Kurumların temizliğini yaptık. Zincirimizi yaptık. Toparladık. Şimdi aracımızın üstüne atacağız buradan. Celal abiye buradan selamlar tekrar, araç sahibine. Bizi severek takip ediyor, Allah razı olsun. Aracı bu şekilde tesisatına oturtturduk. İzzet'i çağır da lifte indirek onu. Yan tarafta. Evet arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız mutlaka abone olalım. Sesine bir bakalım. Motoru üstüne atacağım. Sesine bir bakalım. Ona göre görüşelim. Arkadaşlar, motoru üstüne atarken sehpa koyup bu şekilde altına 2 tane kulağı var burada. Bir tane burada. Bir tane de şanzıman üstünde oturttuğunuz an. Bu arabanın farlarında su alma vardı. Onları hallediyoruz. Tamponu o yüzden söktük. Tampon normalde sökülmüyor. Hem motoru yaparken hem de diğer işlemleri yaparken şuradan üst kulağı takıyoruz. Şimdi yavaşça indireceğiz. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Motoru alttan takıyoruz. Orijinal tesisatını toparladık. Etrafını toparladık güzelce. Şimdi üstüne atacağız. Diğer kontrollerini yaptık. Tertemiz yapacağız. Allah'ın izniyle bir de sesini duyacağız abilerim. Evet arkadaşlar, motor üstüne attık aracımızın. Farlar tamirden gelecek. Aracımızın ilk marşına basıyoruz. İlk marşta gördünüz ilk videonun başında. Bas! Evet arkadaşlar, aracımız bitti. Allah'a şükürler olsun. Aracımızı toparlayacağız. Çalışıyor aracımız. Tamam, arıza tespit cihazını bağlayıp o. Radyatörün önlerini de yıkayalım bunun, interkolu. Devran, makineye bağla oğlum. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Aracımızın otoban testine çıkacağız. Aracımızın sesi 10 numara. Bu şekilde yaptık. Dizel motor temizliğini yaptık. Orijinal şeklinde toparladık. Şimdi bir otoban testine çıkacağız arkadaşlar. Aracımızın temizliğini yaptık. Bakın, orijinal kimyasal ilaçla tertemiz yaptık. Aracımızı her şeyini orijinal şeklinde toparladık. Yaptığımız işçiliği görün arkadaşlar. Herhangi bir söküldü, takıldı hiçbir şekilde belli değil. Orijinal şeklinde kaputumuz, aracımızı bu şekilde toparladık. Abimize buradan hayırlı uğurlu olsun diyelim. Aracımızı daha bitirdik. Hadi bir bakalım otobanda nelerini göreceğiz. Testini yapacağız. Orijinal arıza tespit cihazını bağladık. Arkadaşlar selamünaleyküm. Aracımızla teste çıktık. Otobanda kullanacağız arkadaşlar. Bu şekilde aracımızda herhangi bir yağ kaçağı var mı yok mu? Bunlara da bakacağız. Şu an aracımızda yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde virajdan geçiyoruz. Hava güzel, biraz ısındı bugün.
Aracımız maşallah 10 numara oldu. Allah kaza bela vermesin. Evet, aracımızda neler yaptık arkadaşlar? İlk geldiğimizde aracımız ne vardı? Sesi duydunuz. Ses tak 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 vuruyordu. Orta kurma dişlisi ve yağ pompasını değiştirdik. Yağ pompasını değiştirmemizin sebebi valfin içinde yağ olduğu için, boruların içinde yağ olduğu için. Şimdi onun için otobana çıktık. Sıkışma var mı yok mu? Yağ kaçaklarımız var mı? Onları kontrol edeceğiz. O yüzden rota ayarını yaptırdık. Klima gazını koyduk. Şu an yolumuzda testimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, Allah kaza bela vermesin. Hayırlı uğurlu olsun. Bir aracımızı daha bitirdik. Allah'a şükürler olsun. Evet arkadaşlar, aracımıza güzelce devam ediyoruz. Zaten aracı 10 kilometre 20 kilometre kullanıp ondan sonra lifte kaldırıp testini yapıp ona göre müşterimize teslim ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım, otobanda güzel bir ortam var. Evet, bu videoyu mutlaka izliyorsan kardeşim abone olmayı unutma, yorum yapmayı unutma, beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza destek verin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yolumuzdan devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, Nisa Otoservis 2014 yılında kurduk biz bu firmayı. Yaklaşık Opel camiasında sayılır bir ustalardan birisiyiz. Mekanik ve şanzıman revizyon işlemleri, yazılım işlemleri yapıyoruz burada. Ekstradan da beygir yükseltme veya da cip turnikleri yapıyoruz. Aspart ürünü kullanıyoruz. Bunlarda çok iyi memnun kaldık. Bu üründe bir hata çıktığında, herhangi bir motora bir arıza olduğunda bize hemen geri dönüş yapıp dükkanımıza gelip ürünü analiz yapıyorlar, bakıyorlar, ediyorlar. Eğer bir hata varsa müşterinin masrafını da karşılıyorlar. Bu yüzden memnunuz biz. Aspart ürününü tavsiye ediyorum. Çünkü Türkiye'de üretiliyor. Milli servetimiz Türkiye'de kalıyor. Bu yüzden yerli mal kullanmaya daha çok gayret gösteriyorum ben. Çünkü vatanımız kazansın, vatanımızda fabrikalar çoğalsın. Allah'a şükürler olsun. Hiçbir sıkıntı almadık. İnşallah da ömrümüz yettiği kadar kullanacağız arkadaşlar.